Неге Владивостока келдиби? Сахаджана сөйлөйөн сылдар. Онна бу биайты туспай историялар, ураты, климаттар, айылгалар Владивосток коракка бүгүн биге өктөнүбөт. Оттон Владивосток корот историята тынчагы сөз 6-10 сылдан сагалдар. Сүрбө сыл болом баран келдер корот статуун бербеттер. Онна бу баянный морской ан быгытынан амбастан терилдибит корот эбит. Бүгүн бу Владивосток корот күн айы сайдар, 2012 жылдан бетте саңылы тыннанан саңылы көбүнөнөн Владивосток корот олох атын Джон Серге тогуруга мустар этенне бизнес сайдар улахан короту боло бүндө. Бүгүнгү беребитигер дойдубут бөдөн короттарыттын билдестерин Владивосток короты сырдатыкпыт. Бу корот тугунан угуяры сылжарга туох түрүт бай. Бастатан турун бу корот Олус Кыргызбай уанна керекөстүүлөк. Бу кырай айылгатынан уанна ураты келесердердегинен анды дүрдүнөн саамай бастың мооралак кораттарык саныры кирсер. Приморский кырай кийине Владивосток корот бүтүнү бул күннактарга турар. Саамай үрдүк бул күннактар моора тахамыттан 200 метр үрдүктөктөр. Бул күннактар короты райондорго аралар. Владивостогу тыгын үрдүттөн тутон көрү кумбары буллахана Орлиное гнездо келекөсө. Бу корот эгер бар самый үрдүкү точка бу хаяга олорон кихи. Бу маны курдук, акрыкага бар курдук келекөстүүнө картыскага түйөрү көсөп. Сарсерда болдун, кеха болдун, көстүүтө олус үшүгөн. Корот турар местетин таларга олус тыбыгастак сабыылак золотой рок бухтата төрөт болбуда. Бу сери соһуя хехин корот төрттенен сылырыңырын дине билетен таба көрбүттер. Губернатор Муравьев Амурской владеть востоком ден этититтен Владивосток коротата таксыбыт. Эрде бу коротка моранын расыры бара. Оттон кейін расыяттан серінан айыннан касамайынан тиелдері бит. Владивосток корот амбастан байыны порт быгытынан сарылыбыта, онна манна Тихоокеанский флот самый улахан порда бар ден этеллер. Онын билеген оттон дальневосточный уху келен региону бир самый улахан порда бу Владивостокка бар. Тыгынча агы сөз агуган сыллах Владивосток корот таамын улбыта. Онтон тыгынча агы сөз агуган агы сыллахка Приморский область кийине болар. Билеген 561 сылы 5 квадратный километриен нах 633 тыгынча кихе олорор. Владивосток кораты атынлык Азияга таксар андек көсөп. Сеултан 705 километр тейтчы сытар, онтон Пекин тыгынча 335 километр, Токиоттан тыгынчаттан кыраты кыратаксы километр. Ырак. Ол эхинде болу манна арас омук нуча, рузбектер, кирей, кытай омуктар, татардар, башкирдар, белорусиялар, армяннар, азербайджаннар сомоголгон иллахты колоксион олор.
Владивосток кин болосата революционердер болосатырден аттах бу өссетенче агысыз алтон сылдырдакка бу болосакка Приморский крайга себеске була халыкта бут баястарга чес бочот бүгетинан манна архитектура бүгетин бу памятник тромор бут төрөсө манна болосу сууга бит. Бу согуру өттүтүгер булу себет онтон хоту өттүтүгер алыктагыны баянны склад турбу дебит. Онтон кенники манна сваяты хереннер сүрбү метрлек сваяты хереннер грун купуттар бор купуттар кумак купуттар онна бу кенники асфальтлаптыр. Негенен бу болосат болбут. Бу билигин Владивосток кин болосатын бүгетинан болар. Корати хигар кыгы кирпичтен тутулуп жерлерде касдаганы квартал барын көрөбүт. Ураты аркаларынан, балкондарынан, лабириндарынан, огордак темирдеринен, реккес олбордарынан билетинер. Тута карак кабыргалар. Миллионка ден кытайдар кварталларга келибит. Ол миллионка ден 19 онна сүрбөс үе кирбилерге манна кытайдар келен олоксой жылдыктар. Онна онно кытайдар баджеттан олор бисидер. Онун отчеттен сюрбехи сылыр үйеттен қалбыт архитектура білеген дағаны турарден, онан керен көріпқа. Бұлыргі миллионка кейінер кісіндерер көстілуаға, онына олыс бәхелі ұлықтауын. Мұнна барделілер, онюр желер балылары. Бұр үйені хигары Россия империетін суыты соқуына көрілілбәті, олынғыр ұлықтауықтыр кіті диаспоратын бұрабылатынан сылайтаралы. Манна контрабанда сайды усиригер урыяқтар олырлыра, араз бередеге көрджен балылыра, мәлжі суттан куатар кытай распойдыра хунхустар сахалыра. Бару юан аннынан кестелен кирер тақсар сирдеддег, лабириндардаг, сығылы сир аннынағы корыт бар ден үйен номақ күрдік көпсілдер. Бу миллионка ден Владивосток корыт историятын керахилер тұтулардаг. Бир бастакынан бу кыгы кирпичтен тутулуп жерлер лабиринт курдуктагы балкондорун уратыта тутутун архитектурата отчеттен батчага дээри жонун тирээп кетер. 9 миллион кеден аттагы бастакы көрүнбөгөтүнөн бастакы хайыска бөгөтүнөн бу манна кытайдар элбек болгондор бир серге 2 яруунан үдүнөн андынан олорун элбек кеге олур бута ден экиинен боллагана манна бары жадыңалар олоруннор этергеле күлүгүн курдук миллион кеден аттап терген ити суриялар. Кеже 932 сыллакка манна суриячы Аркадий Гайдар келеген бетин айымны тигер келер бит. Онтун 936 сыллакка 4 сылдан миллионканы бастан соңгора жыптар. Төхөдөгөнү арас манна банжеттагынар болун контрабандалар болундар болбуттарын ген Россия империясынын соконуна кайдыкты кыйбат эбит. Аны бу культура кытайдар диаспораларын бейлерин үгестере ден курдук каалан испит. Кенеке бу күнбүгүнгө дээри история керехете болон миллионка Владивосток корот бир эме жон сере болон турар. Сурок намак кепсиринен серандын агылы биринынан белдетер кытайга да тие касөбү. Миллионка биеги кеммитер тие бейетин көрүнгөн сүтер беккел чекелле. Билигин боройон элбек агыр сирдак сыңганыр күлөдир жон тогоруга мустар сере болон турар. Ураты көстүлак болон болгомтону ордук кудугунуктар ураллар. Владивосток корот бүтүн андүйдүрдүнөн атырар кере белесирдеринен бай болбатак. Олар эри билен көрүөн касыгын багалага айникка олус элбагын тирени сирдирдак. Корот ихин киргерге касым экен. Оттон корот кытытынан ыллакка кирепбехи мора кытылын устун күлөйдөн чинчен эделени да атары кызып. Бүгүн бу табизин тумухаден мыс табизин деген аттак бу эми Владивосток жана Сергете олоктоктор да жаттардан сөбөлөн сылжасыдыр экенлибит Жапон моратын кытылыгар бугурдук кая өрдүгер кихи үйөрөкөтө керек өстүүнү көрөн дугуюн картыскага түйөн бысырытын үйөтүтөнсөп отун табизин ден кими кенет Герман Германович табизин ден рускнуча адмирала Балтийский морага сылжыбыт кихи атын сүгер тумус болар бу тумуска жан серге келен конор хыннанар олоктоктор бээлери келендер манна хөтүлүүлөр даганы балыктылар даганы эбит
Бутумус новый джигиттен бухтага. Елена Тюненкирер тумус болар, Иван Романович Табизинден Ревельской порт командирын атынан сүгер. Бо олыс керем, интригене көстілі ақсыр. Мұска дере Масынаннан кейі түхай бағарар Владивостоктың кәлер түн 5-ші минут айыннанғын асфальт бітер дере, онына бұл манна ғұрынтовай солына айыннан керен барыңын бұл қайыр дүтет тақсы қосып өбіт. Манна сәріқтақ бұл үнден әтелілер әрен өнінер бағалар өбіт. Олы хен ұқтақ бұл ұқын ұқытын бұйығы тұтын, онына оғылыру мәнің ұтыман ден сәрі отын кейі бұғырдық. Қайыр дүйтінен ғыджан муараны үрдіттіве әттен көрер олыс үшігі көсті. Приморский кенариум, Владивосток, Коракка, Русский Рига бар. Бастан Азиатско-Тихоокеанский экономический саммит кемегерекетенчуаны кисыллаққа үліға келдерерге болан набыттырыр әрі қаста да көхірін ғылджеттерге кетенчуан 6 сыллаққа болаған 6 күнігерері анын телетчері біттіра. Океанариум сүрін корпуға ұттан бұқпыт моллюска үрін раковинатығыр майгындыр бұғылақта халақ. Приморье океанариумын тұхынан істен белер боллаққаны Владивостокы кәліқі қаянда сылжақынады. Олы сәлбәк кейі сөбілен сылжар сірі, Русский остров тен Владивосток көрет бір саң инфраструктуралақ арытығар тұрар. 37 тұхынча квадратный метрі еннәқ бұ моллюскі раковинатын күрді бұғылақ тағалақ жеға дельфинариум океанариум бар. Сүрбе 5 тұхынча кубометр уға 10 тұхынча муара араз у қарамая бартын кейі көрінсіп. Түгінен жүгей, бір бастықынан атын океанарымтын жүгені ден интерактивный панелдерді ақ, оны төхі бағарар туған иқ көсіп, дельфиндері ақыт иқ көсіп, балықтары ақытыман ден әтелілер. Онына манна экскурсияға, экскурсиялы ақыт иқ көсіп, әбетер керен көндері көріп көсіп, әбетер әтергілі представлениялы ақтен ұчылыт иқа. Бұ дельфиндер уу харамайдыра үнкілен, арағынай түйі музыканы ұрыны төйгі тахаран әйгіне әме өрдіқтерін сөп. Сенің Владивостокқа самай сезон бұл отыын бүтіуті, онына түрджақын саңаты, түрджақын алтыннеге дере. Ол еген бұл кейі бағаты кәлер, онына дельфинариумы өчарат, бұл сүйінен метрі ұғын өчаратта. Ұғын өміктақ өчаратта ағаман бидді кераған. We'll be right back.
Себеске кимге Владивосток коракка атын омук келете бабулла хаджбыта. Оттон билеген этен арбапы курдук манна келе муктар элбақтар. Төхеді Кореяттан, Кытайттан, Жапон сәреттен чугас боллар атын дойду сабыдыалы культурата үгеге бу коракка дәнгі көстер. Биллебет тәдек көсіп. Владивосток коракка ан дойду хабаннақ тірәхендер болалар. Олы хигер Азиаско-Тихоокеанскай биргі үлелеге саммита, Илинге экономический форум, онтан да Элбех. 2012 сыллаққа АТС саммит болар кемегер корат сайдытыгар барағай тұтулар бар біттіра. Мосталар, университет, онна солар тұтулды біттіра. Білеген корат топсағай анығылы көріңдіғ. Владивосток корат ұстын айынны жерге наға шүгей. Білен тұр Владивосток барта қайы бұғығыр олар сәп. Ол еген түйіті тақсықта наға Элбех ке аты атаған жыбат. Индеген амасынан әрайындыр ұрдық. Владивосток олықтақтыра бәйлері тілерінен хаста қөттілері бары атақтырының ғанжалары бетті. Ол еді қаны білей рүкі кемінен аты ғыджан сүйектірі ғалжары бетті. Ол еген білеген такси қолуыра бұ Владивосток егер мұхақ бейхей неген чәрілер екірділергер, кентен бұ Русский остров кәдері қолуыра мұхақ әтті оның еңір әкелек қойып. Ондық чәпшеке ғаналақ, Оқсулардақ. Владивосток атын кораттартан туғынан керексенірі. Кенен ғылы ететімне ақтық түргенлік сайдыр, олар ер корат бұғытынан білдер, қолубыра бұ кәнеке ғая қарайсыл хигар бұ коратқа ұраты бәле русский онна залы той ден мосталар тұтылу бұттырам. Русский мостата русский арыға тердер. 2012 сыллаққа дері бұ арыға паромынын әрі сылжар қақтақтырды. Екатенча агасылтан сагаламмы туту бу моста андуйдуга 2 аманлык улахан моста ден агылдыр бит. Он екатенча 12 сылакка сами канан бу Русский остров гытта наземне полу остров хобур күрге тутулган үлэге кил бит. Отон бу 300 400 метр үрдүктө оны тынчаттан тынча сүстен таксы метр угуннак бир улахан моста болар. Владивосток короткене Жапон моратын золотой рок ден керекүстүлөк буктатын коту өттүнүн таянсыды. Корат атын чағынкатта русский мостаттан итағаға соқ бір барығай туту золотой ден мостанын сілбәр. Бұ, үс мұндығы таңдары топы құрды бұғылақ, пылондардақ анығылы көрімінің моста. Золотой рок тен бұқтаны тұрыр золотой ден аттақ моста. Бұ, Владивосток корат бір самай джон кездер ме қартысқаға түйерседдері болар. Бұ, ме саммит кеме 2012 сыллаққа атыржақ егер арылы бұта олап күрдік 10 сыл анырай түгер арылын 6 паласалақ, етен 205 метр үрдіктәк, 2 километр ұғыннақ, онына 33 метр кәтеттәк моста болар. Владивосток өрек оның ұлқа сүрінер кенінен кеңдік білдір. Манна ағы хонча сколаттан сағылан Россия Наукатын Академиятын ұғы келінге салатын Приморская научная кейіне. Қас әмі онынан үрдік өрек қығата научная чинчер тірілтелер, оны тәңі Россия үрдінен Самай Улахан университет кампуға бар. Владивосток курат Азиаско-Технический экономический саммит 2012 сылга ытылыгыттан саңа тыннан быта. Ол курдук Дальневосточный федеральный университет ол кемгеме арылы быта 2011 сылтан үс Улахан университеті. Ол бетер Владивосток педагогическийын, Уссурийский педагогическийын, технический он экономический университеттері барларын холбон ұғы келен регионнағы Федеральный университет тағымығар тақсы бұта. Манна сүрбе үз тағыншаттан тақса ұстыжын өренеріттен үз аңар тағыншата атын таздойдуттан керен өренелері біт. Онына бері білетіне тек қойып, Россияға бір соғытық Япония правительствотынан өйінен Японияға филиаллақ бұ Россия бір соғытық университеті болар. Ұғы келіндегі федеральный университет бұ ұғы келін регионларығар Самай Улахан үрдік өрақ қығатын бұғытынан білдір. Сүй сүрбе сыллақ, сетихилақ, академическе өрақ оның ұғысыны чинчей түрді. Манна дойду, оны тәне таз дойдуттан бастың преподавателдер, үлелілдер. Анығырды білге Петтер кампус, Табығастақ, үшігі ұслобиялақ қопсы желердіғ, Устуджон аймақ үйәрі қарай болбаққа бары түнін сайдырығар, арас әйгіға жанырдақ, жарыптақ болаларығар бастың үйәрі қығатын тірілтеті болар.
Владивостокка быйыл 8 спортивный народ рекордларынаға азия қолыра ойнулар болан астылар. Негенден бұл кейін болысаққа, кумаққа волейбол бол бұта. Ол еген маннат оңғылды бұд бұл үстерінен олықтақтыр бәйлері кәлін кумақ волейболын әме ойнулар еді. Морок солдар долгунугар аларомун анан менен бу мора агын буламын ансайнерабин манна билети мете бу набережнайга бар сирге обсенен атылыр лаппаларга бу мора агаден алак агаяхабит грибешоги депесителлер олиген көрдөн бу миди онно устрица булдум грибешоктор мен дегенен те бир кафега баалдырабит онтон бу буламын бу астары ансайнерабин дере бу бу булганда устрица. Устрица мандык токтак курбу. Анда кракевинала. Анда бу манда нылгырыя жараста. Бойду ой курбу. Кадер мандык белән тора приправала. Туставты, томалавыттыр, ауыгынан баран туга амтана. Тормады, иран халбыт балык курдук. Иран халбыт тонгон баран ирбит балык курдук. Чабар сырганина ирбитин курдук дек кохай болу. Ондык амтана халбыт, устрица. Тэхин бир муара халбалары билдар бит. Чо бай? Қабыл әтім. Устресті бүтті. Аны бұллағаны білеген. Мидиден. Үс ұстука. Әхе, қым ара. Миди. Миди емен ұнды қыратын алақ бұл. Мұры қытылыр оларын сер бәті тұспы жөй бүт. Атмосферна бүт. Онда. Қазір оқ қапчаны көрдім тұнақты. Амтаны ұлағына үші байым балық дейіққын қадары тоғары мандық Ожу кулуун дейбі күрдік тұғырған деген амтаны кәлер. Ете екке қол бас бұта. Наа дейбі амтанынақ. Моры кытылыр оларын ахырына әр шөйбіт. Манна бұл моры кытылыр хырттаққан ас әлбәк қолы де хана сыйғар өйкіп. Ол ехін тейін көрден барымыз. Ең бұл оққа әпелді. Владивосток қораты беретінің бұғарын ойылан тіріп болаққа маңдық. Бұ қатыламат қорат. Нұтчы культурата, муара қытыла, баянай күз, оны тәңі көқттөң аты әрген қол бұғуда. Аңды үйдірдінің қанны да соғы ораты көстетін бұра қораққа білеққа көрек қосып. Элін өттің бағылабыттарын чейхігер атабыт, Владения Восток адентан тақсыбыт, Владивосток қорат қасырыбыт бұғырдық түміктенне. Тон Владивосток қорат бігеге ұғықлен үргеуміт кен қораты болдыға. Ол дейін саха жана сөбілен, сөлджар, сөйнянар сөбдері болды. Бұ кәнігі кемінге федеральны солынан, сөйлінарын айыннан тиен әлбәк кеге бұ Владивостокқа сөлджарын кәнігі кемінге білетігі біт. Қағыз көрістақпет айы сахалары күтті дұра болыға әді жабыт, әғірділігі көрсі біт, ол береттін олыс үшігей. Оттан бұ үшігей дейін саха ереттін раға соғы херге муараға хүнені қ
Кухана дианеттаққа манна мора аға дилейді күхылла хыппат, барды оллағаны хыналақ болын сөп, онна оттон түхіләқ тақсылақ, инегалдан хамбаттағынақ жонға аридағаны устықтыры көрсігіндерен сөп. Олды боллар Владивосток көрет бәйті туспа историялақ, кейхи керақсері әлбәқ, көрері үгіз, онын әйгіне баргытын Владивостокқа хәлджергітігер. Әңірабын. Мақтал, көрсоққа дейлі. Забайкальский край кин корота чита өрі сатын сүгер. Тоқ солталағы чолка белдебет олар әрі олық тоқтор, тоз көбер, қарабор, кереппес ден болын сөпкен сабағылығылар. Бұл корет историята тәйіншал төз ағылын сәтті сылтан сауындар. Бұл тұғынан кәләп береге.